Pertama, kita akan membahas hewan yang sangat kecil. Apa itu? Ya, semut. Semut api lebih tepatnya. Semut api yang dalam bahasa Latinnya disebut Solenopsis invicta adalah serangga yang dikategorikan sebagai hewan terkecil di dunia. Serangga ini biasanya hidup dalam koloni dengan jumlah koloni bisa mencapai hingga 100.000 ekor semut. Semut api membuat sarang berupa gundukan tanah yang tingginya dapat mencapai hingga 2 kaki. Sarang ini biasanya dibuat di tempat yang terkena sinar matahari. Di bagian dada semut terdapat 3 pasang kaki, jadi jumlahnya 6. Dan di ujung setiap kakinya terdapat semacam cakar kecil yang membantunya memanjat dan berpijak pada permukaan. Terlepas dari ukuran tubuhnya yang kecil, semut api dapat menggigit dan menyengat. Gigitannya menimbulkan sengatan yang sangat menyakitkan. Mereka sangat tertarik pada makanan yang manis dan berprotein, sehingga seringkali ditemukan di dapur. Jika kita kaitkan dengan teori Gestalt, semut ini memiliki persamaan dan kedekatan posisi. Yang pertama yaitu persamaan ya. Semut memiliki persamaan yaitu pada bentuknya. Rata-rata, semut memiliki 3 bagian tubuhnya, yaitu kepala, dada, dan perut. Untuk selanjutnya pada bagian kedekatan posisi, ketika semut ingin menyeberangi sebuah genangan air atau sebuah selokan. Jika ia tidak mampu untuk menyeberanginya dengan kemampuannya sendiri, maka ia akan kembali ke sarangnya dan memanggil kawanan semut lainnya untuk saling membantu, bergotong royong, dan bersatu agar semut itu bisa menyeberangi genangan air tersebut dan mendapatkan makanan. Nah, siapa yang gak kenal dengan hewan yang lucu satu ini, yaitu kucing. Kucing yang dalam bahasa Latinnya disebut Felis catus adalah sejenis mamalia pemakan daging atau yang biasa disebut karnivora. Pada zaman dahulu kala, kucing biasanya dimanfaatkan manusia untuk menjauhkan tikus dari lumbung yang menyimpan hasil panen. Selain merupakan hewan yang menggemaskan, ternyata kucing juga dikenal sebagai hewan yang sangat mudah beradaptasi. Untuk ciri-ciri fisiknya sendiri, biasanya kucing memiliki bentuk yang beragam. Rata-rata, kucing memiliki panjang tubuh sekitar 25 cm hingga 40 cm, tergantung dari jenisnya. Di bawah hidung, kucing memiliki sekitar 3 hingga 6 helai kumis, yang masing-masing memiliki panjang rata-rata sekitar 1 cm hingga 1,5 cm. Fungsi dari kumis kucing ini adalah sebagai alat penyaring kotoran sebelum masuk ke hidung. Jika kita kaitkan dengan teori Gestalt tentang persamaan, banyak loh orang yang tidak menyadarinya. Ternyata kaki belakang kucing selalu berjalan mengikuti jejak kaki depannya. Gerakannya pun selalu teratur dan sama, sehingga membentuk jejak kaki yang berkesinambungan. Pada hukum ketertutupan, kucing selalu menghabiskan waktu kosongnya dengan tidur di mana saja, bahkan di atas tubuh majikannya sekalipun. Memelihara kucing ternyata dapat mengatasi rasa sakit akibat kehilangan loh. Orang yang memelihara kucing mampu mengatasi rasa sakit kehilangan lebih cepat dibanding orang yang tidak memelihara kucing. Kehadiran kucing dapat memberi dukungan pada masa-masa sulit, karena seseorang dapat mencurahkan isi hatinya tanpa perlu takut dengan respon atau penilaian seperti ketika berhadapan dengan sesama manusia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, perkenalkan nama saya Rejepli.
Saya ingin menjelaskan tentang esensi dari hewan besar ini, yaitu hewan lembu. Hewan ini mempunyai 4 kaki, yang masing-masing kakinya mempunyai sepatu yang sangat kuat, dan di sini dia mempunyai tanduk yang besar dan mempunyai buntut atau ekor yang panjang yang berguna untuk mengusir lalat-lalat yang mendekati di tubuhnya dia. Dan di sini terdapat bulu-bulu yang berguna untuk melindungi diri dia dari cahaya panas maupun hujan. Lembu terbagi ada 2. Ada lembu Bali dan lembu putih. Dia sejenis dengan sapi. Kalau lembu Bali dia berwarna oranye gini. Ini ada satu jenis lembu Bali namanya. Lembu kedua yaitu lembu jenis lembu putih, yaitu lembu yang sejenis dengan sapi, yang mirip dengan sapi. Bedanya lembu putih sama lembu Bali, kalau lembu putih dia lebih besar. Kalau lembu yang berwarna oranye atau lembu Bali, dia itu lebih kecil daripada lembu putih yang biasa. Kekurangan dan kelebihan menurut teori Gestalt yang saya pelajari, yaitu kekurangannya hewan ini, lembu ini dia sangat lemah atau mudah terbawa perasaan seperti halnya manusia. Kelebihannya yaitu dagingnya digunakan untuk membuat pesta, untuk sajian makanan, dan kulitnya bisa untuk digunakan untuk gendang. Teori Gestalt tentang kesamaan pada lembu ini dapat dilihat ketika lembu tersebut melangkah ke depan, posisi kaki kanan depan dengan posisi kaki kiri belakang melangkah secara bersamaan. Begitu juga sebaliknya.